share. So we're going to start the program right now. Before we start the program, I would like to introduce the educators here today. We have Professor Esohe Mercy Omoregbe, who is going to be providing today's lecture titled Ikpẹmwẹ Ne a Kun Vbe Ẹdo. So we also have Dr. Osaigbovo Ewoma with us today, all the way from the University of Benin. We also have Professor Victor Edosa Omozuwa. Before we start today's program, we'd like to acknowledge Professor Omozuwa, what he has been doing in the WhatsApp group. Oh my God, I learned a lot for only 1 month. Thank you so much for your time and efforts to project the Edo language in diaspora, sir. We appreciate you today. Uwẹ sẹ, uwẹ sẹ. Uwẹ sẹ, Baba. So today, Professor Esohe Omoregbe is going to be providing the lecture. Go ahead, ma. Wa bẹghe ne ẹghẹ khare vbe ivbi Ẹdo ni rre owa ke ni rre isi. Yo ni la sẹ efẹn na kpọnmwẹ. Ọtẹn ima ghẹ Enẹkpẹn Ọbasogie, ọ wa kakabọ rhie egbe ye ẹmwẹ Ẹdo na ruẹ na. Katekate, ọghe emwa ni rre ẹvbo ebo. Ọ na vbe mu Neighbor TV ne ima ya ru ẹmwẹ ne ọ kan iruẹmwi Ẹdo na. I na vbe le emwa vbe kpọnmwẹ erha ima, Professor Omozuwa, ne ọ mu iruẹmwi na to uki ne ọ gberra. Iguẹsẹ, Professor Iguẹsẹ Omozuwa, Iguẹsẹ a tie Professor vbe ebo. I na vbe kpọnmwẹ emwa hia ni deba ma vbe iruẹmwi ọghe ẹdẹ nẹ na. Ọba tọ kpẹre, isẹ. Isẹ. Iruẹmwi ọghe ẹdẹ nẹ na, ọ de kan ikpẹmwẹ ne a kun vbe Ẹdo, kevbe odẹ ughughan ne a ya mu avbe ikpẹmwẹ na. In this lecture, we are going to talk about the different categories of words in Edo and their internal structure, the different ways of forming words in Edo and their internal structure. This is the level of the knowledge of language that immediately follows that of the sound system presented in last month's lecture by Professor Omozuwa. Today's lecture is the second level of the knowledge of language, and it involves an area of language study which is very broad because of its various subparts. However, we will try as much as possible to present it in a simplified form. In last month's lecture, we were taught the relevant sounds in Edo. Uki ne ọ gberra, erha ima ghẹ Iguẹsẹ Omozuwa tama ima wẹẹ, ulamwẹ kevbe elẹta ọkpa i rrọọ vbe iyeva ẹre ọ rre Ẹdo. Ọ na vbe viọ igie emwi ni bun ughughan kevbe fotọ iran ladian ne ima ya rẹn avbe ulamwẹ vbe avbe elẹta na, avbe inọta kevbe ewanniẹn ni wa khian vbe platform ne ọ te ima create ke ẹdọrriọ a dee vbe iyeke iruẹmwi ni, a vbiẹ emwi, a re ru ẹvbo ne ọ kan avbe ikpẹmwẹ ni rre Ẹdo, vbene a ya kun ikpẹmwẹ hẹ, vbene a ya zin iran hẹ, ke vbene a ya gbẹnnẹ iran hẹ. So, part of today's lecture has been taken care of by that lecture. So, we begin today's lecture by defining what a word is. Vbe a tie ikpẹmwẹ? Ikpẹmwẹ ọrọre ikpẹ ọghe ẹmwẹ ne ọ rhie odun ẹmwata ma ne a zẹ a ne a gbẹn. A sẹtin lo ikpẹmwẹ ọkpọkpa, a vbe viọ iran kugbe ya kun ititi ẹmwẹ, ne ebo tie ẹre phrase, ifiẹmwẹ, ne ebo tie ẹre sentences ne ọ gbae. Emwi hia ne a ghi gbẹnnẹ ke ne a zẹ vbe urhu ẹvbo hia, ikpẹmwẹ ẹre a ya ru ehia vbe nene na ye, okha, ekhara, elẹta, ikueta, a vbe tie ikuemamase. Kehia kehia. A word is a simple, meaningful element of speech or writing used with others or sometimes alone to form a phrase or a sentence, and typically shown with a space on either side. A gha gbẹnnẹ ikpẹmwẹ na, gha gbẹnnẹ avbe ikpẹmwẹ na, a gha rhie ẹkpo otọ lele iran ne a miẹn ehe na rẹn edọmwadẹ ehe ne iran lae, kevbe iwinna ne iran winna vbe ẹmwẹ ne iran ye. Igiemwi, ikpẹmwẹ ọkpọkpa, aro, owẹ, ahẹn, ukpọn, owa, ikpẹmwẹ ni rre ititi ẹmwẹ, okpia ne ọ taẹn, okhuo ne tẹkpu, otota ga, wa gha miẹn eke ne a mu avbe asterisk lele, okpia ne ọ taẹn, okhuo ne tẹkpu, otota ga, a wa gbẹnnẹ iran kugbe, emwi ne ọ si ẹre ne a na mu asterisk lele, a ma rhie ẹkpo otọ lele iran, ọnii nọ wẹẹ ena emwi ne a gbẹn ẹse. In rapid speech, anybody can understand when you speak these words to them, but when you write them, they will not be able to know the different words that make up this phrase. So also the sentences that we have here, iye mwẹ rhie ẹki, Jesu kunu odẹ, Amẹzẹ gua le evbare ẹsẹse. You see the sentences with asterisk. Iye mwẹ is together, rhie ẹki is together, Jesu ku together, le evbare ẹsẹse together. These are three different words that have been put together. In writing, it's not the person who is looking at these sentences cannot understand the number of words that are put together. They mistake them for one word, which is wrong. So when writing our words, we demarcate them with word division by separating the words that we use. Edo words can be divided into eight parts of speech. Ikpẹmwẹ hia ni rre urhu ẹvbo, da do urhu ẹvbo, ke urhu ẹvbo. Dọmwadẹ abọ ẹre a viọ iran lele, a vbe rẹn ẹre do mwẹ vbe egbe avbe ikpẹmwẹ vberriọ. Ọ ghi ma ọre eni ne ebo tie ẹre noun, ata eni, pronoun, unian eni, adjective, uta, verb, unian uta, adverb, usueni, preposition, arilo, conjunction, ẹsọhiẹ, interjection or exclamation. Abe ẹre na, ẹ i ma mwẹ vbe abọ ẹmwata. Let's quickly look at some general characteristics of words in Edo. Ne ima giẹgiẹ ghẹ avbe ama eso kpataki ne ọ kere ne ikpẹmwẹ na kun, ikpẹmwẹ ne ọ gbae gha mwẹ vbe Ẹdo. Professor Omozuwa ka ye unu kan ni bun vbe iruẹmwi ne ọ ma ma ẹre vbe uki ne ọ gberra. vbe platform nẹ, ne ọ vbe khian ke ẹdọrriọ dee, vbe avbe inọta vbe ewanniẹn ne ọ wa viọ lele ke ẹdọrriọ dee, ọ wa vbe ye unu kan ni bun ni bun vbọ. Sokpan ma ye nian ni eso vbọ, rhunmwuda a miẹn wẹẹ ikpẹmwẹ na kun, ama na ma lele, a i kha ghẹ ikpẹmwẹ ne ọ gbae ẹre iran khin. Ne okaro vbọ, all Edo nouns begin and end with pronounceable vowels. Avbe igiemwi na, ẹ a ya rẹn, all nouns begin and end with pronounceable vowels. Ọnii nọ wẹẹ ola, avbe ikpẹmwẹ ni ya suẹn vbe Ẹdo, ola, a vbe ya mu iran sẹ ufomwẹ. Ugbẹn eso, a i tin lu ikpẹmwẹ ọghe ebo, ikpẹmwẹ ni ọghe ebo. Sokpan avbe ikpẹmwẹ ni, iran i ye ikpo suẹn. Ivbi Ẹdo ma rhie ola, iye ya suẹn, iran i tin lu avbe ikpẹmwẹ vberriọ. Ọ si ẹe ne a na do a miẹn avbe eni ne ọ ye ikpo suẹn vbene Peter ye, ọ ghi rhie ola e ya suẹn, ọ do a re Peter. Ikpẹmwẹ Matthew vbe ebo, ọ do a re Matthew. Ikpẹmwẹ Peace, ọ do a re Peace. Lovet, Loveti. Patience, ọ do a re, ni bun do a tie Epesi. John, Egiọni, ke ni bun, ni bun hia. The second mark, ọre wẹẹ, all words in Edo end in pronounceable vowels. Ọnii nọ wẹẹ, a i miẹn ikpẹmwẹ vbe Ẹdo ne ọ ye na ye ikpo mu sẹ ufomwẹ. All words end in vowels. So any word that is being borrowed. Quickly, ma. Yeah. Now we know why the Edo people always say, "Hey, Johnny, hey, Loveti." Egiọni. It's like accent, accent in Manikin, right? It's embedded in our accent. Yes, our syllable structure, the syllable structure of our words, of our nouns. So we try to modify foreign words borrowed into the language to fit into our pronunciation of such words. That is why we prefix vowels to such words. So we say all words in the language end in vowels. So when we have words like nouns, it's mainly nouns that are affected by these pronunciations. When we have nouns, foreign nouns borrowed into the language, like English words that end in consonant, we must add vowels at the end of such words before we can pronounce them conveniently. Words like Joseph, which ends in F, we add F, a vowel at the end. Ọ do a re Joseph. Gold, igoru. Comfort, a comfort. Mavis, a mavisi. Even egg, English word egg, that ordinarily begins with a vowel but ends in a consonant, because of our consciousness that all nouns in the language must begin with vowel, they unconsciously add, prefix another vowel to the word egg and end it with a vowel, so that it now has two vowels at the beginning. Ọ do a re egg. Ọ wẹ Osa wa ro do a de egg gun mwẹ. So it becomes a egg. So we have E, Ẹ, G, I. as the spelling of that egg, egg. So that's the second characteristic feature that we must take into consideration. Then the third important one is that consonant clusters are not permitted in Edo words. So that is two consonants, two or more consonants following each other in a word are not permitted in any word in Edo. So when we have foreign words, when we need to use English words, for example, or other foreign words that have these consonant clusters, Edo people usually break them by putting vowels in between the words. Words like bread will become ebuẹdi. Slate will become esileti. Computer, a computer. A biscuit will become a bisikiti, and many other examples like that. Pepsi will become a Pepsi. Grace will become a Giesi. Then the letter N at the end, Professor Omozuwa has dwelt so much on that in words like ọmwa, amẹzẹ, ọmọfọnmwa, mẹ, and ọmọ, many other words like that, that we don't have any word ending in letter N. That is, the words end in vowels. No word ends in any letter. The subdotting feature is also there. This is a very important feature of word formation in the language as the others we have mentioned. And Professor Omozuwa has dealt so much with it on that platform. For the benefit of those who have not been following, we have two vowels that carry subdot in the language, A and O. These two subdots must be adhered to when forming our words. In some cases, in some words, we have to use the subdot. In some other words, we don't need them. Failure to put subdot in words that need the subdot causes meaning distinctions and meaning distortions. That is, you are telling those who are reading the work to give the word any meaning that they like. Words like dey and dẹ, they are different in meaning. While de means to fall, dẹ means to buy. But when you refuse to put subdot under the word that means buy, you are indirectly saying that word means fall. So you see how important the subdot is. A word like ọdọ is different from odo. You see the two O's in odo do not carry subdot under, while the O in the ọdọ carry subdot. So when you write, you pay attention to the use of this subdot. Then the orthographic segments of the form OR in English words, our professor has also dealt at length with that. He said that the form OR in English words was transferred from the English alphabet to the Edo alphabet. And our Edo people has carried on with that. OR is not a feature of the Edo alphabet. What should be the feature of Edo alphabet is O with a dot under. So in words like Ẹkiadọlọ, Ehọ, Ekhatọ, which is constantly written with OR, should be replaced with O with a dot under, as we see on the screen. Then the next one is word division, which we saw in those examples of Iye rhie ẹki, Amẹzẹ gualọ evbare ẹsẹse, where we did not, in those third examples that did not show the separation of the wells. Then the use of the three arrow letters is also very important and should be taken into consideration when we are forming our wells, because these three arrows are very important because they have meaning, their own meanings in their own right. They are distinctive, the three of them. The replacement of one with another cause meaning differences. A word like ao is a single arrow that is there. So if you replace the arrow there with the double arrow in ẹriẹ, you are not going to have the meaning of ao. You will have either a nonsense word which does not exist in Edo or a different meaning entirely. Then you have the third arrow, arrow H, in a word like father. So in words like ọmọ ẹgbẹ, ọrọbosa, airriavbe, we have different forms of arrow. You can see the words that are starred. Ọrọbosa, the type of arrow there is wrong. What should be there is double arrow. But what we constantly see on paper that is written there is single arrow. Then, ọmọ ẹgbẹ, most times people pronounce them with the double arrow. It should be the single arrow so that you hear the pronunciation ọmọ ẹgbẹ. The arrow is almost silent in pronunciation. Then the word iyare, iyare, most times we see on paper single arrow. And that pronunciation is iyae, which is wrong. It doesn't have any meaning. Iyae. But the correct pronunciation is iyare, and what should be written is double arrow to reflect that pronunciation. So there are many others like that. So we must use the right arrow for the right word to show that we are forming correct word. Then another mark is the use of the negative marker, amigbodan. Amigbodan, i. There are four negative markers in the language: ma, i, ghẹ, and ghi. Of these four negative markers, i is usually employed in the formation of names and constructions that express present and habitual notions. Disregard of this very important marker lead to wrong spellings, wrong meaning, and miscommunication. If you look at these words, aikoriegie, agbọn ifo, uwu igbe, aiyamẹkhuẹ, you see the i in the proper position that they should occur. But if you see the wrong form that are starred there, the i is missing. Rhunmwuda i nẹ rre avbe ikpẹmwẹ ni, a do a tian akoriegie, agbọnfo, uwugbe, ayamẹkhuẹ, eke ni bun ni bun hia. Deghẹ a wẹ a ma kun ikpẹmwẹ na sẹ, emwi ne a ya ẹre kha, rhunmwuda avbe ama ne ọ ke ne ọ lele ne a ma viọ yọ, ẹre ọ siẹ. Then the last mark we will talk about before we go to the lecture for today is that Edo nouns do not begin with nasal letters like N, M, NW, NY, and so on. All we have said as the first mark that all nouns begin with vowels and end with vowels. That is what we said as the very first mark today. So if we said that, that means no word, no noun in the language, whether names or ordinary nouns should begin with any nasal letter, like N, M, or any of the other nasal letters. But most times, we see or hear names like Nosa khare, Nẹi khare, ne ọ ghẹ gha sẹ vbene eni governor ima ye, ne ọ giẹ, ne ogie, kẹkẹ ni bun ni bun hia, ni wa bun, even ne ẹkpẹn ne ọ ru uwa, avbe eni na, E ọ ke ne iran ya suẹn, Enosa khare, Enẹi khare, Enọghẹ gha sẹ, Enọgiẹ, Enowamagbe, Enogie, Enẹkpẹnnẹkpẹn, Enọuwa. That is the proper way these words should be pronounced and written. So any word, any of such names that begin. Excuse me, ma. You know, the pronunciation is right in most cases, but the spelling, when we are writing, we don't spell it well. Like Enekpe. People used to call me Enekpe, Enekpe, but we write Nekpe instead. You understand vbene I ya ta na? Ẹhẹn, a khian tie nene ne a tie ẹse, but a khian do gbọn, a i gbọn ẹse. You know, emwa ni bu ya khian tie vbe Nekpe, Nekpe, Nekpe. But a khian, mẹ a khian gbe Nekpe ni, a i do gbọn wẹ N, E, E ya suẹn, E suẹn with that A Nekpe. That's what we are saying. We write as we spell. The rule is that all nouns and names occur under nouns. All nouns in the language begin and end with vowels. So whether na zẹ nọ o, or na gbẹn nọ o, nouns must begin with vowels. Ọnii a ta na. So a tie ikpẹmwẹ na kun se, or ikpẹmwẹ na kun se. Ikpẹmwẹ ni, that's nouns. All nouns must begin with vowels and end with vowels. That is, ola. Ẹre ikpẹmwẹ ni ya suẹn vbe Ẹdo, ẹ a vbe ya mu iran sẹ ufomwẹ. And names, that's names of people, names of places, animals, any type of names at all must begin with vowels and end with vowels. So, avbe Nosa khare, N is a consonant, ẹ i vowel. Na I ta na, ọ re wẹ A, which is a vowel, ọ ke ne ikpẹmwẹ vberriọ ya suẹn. Vbene ọ ke ne ọ gha ye, whether na zẹ or na gbẹn, ẹre nọ. So we go to the next. A is a vowel. A is a vowel. A is one of the seven oral vowels in the language. A is a vowel. So N is a consonant. Yes. We don't know that. Ma wa ka bọ mama sẹ, okay, by now, everybody should now be knowledgeable about the ulamwẹ, kẹkẹ avbe letter ni wa rre Ẹdo. Kọ ikpẹmwẹ na kun, na guan kan ghẹ ẹdẹ nẹ na, na wa gbẹn, ne ọ wa kan na wa gbẹn, ẹ wa nọ, na gbẹn vbe Ẹdo. Ne ọ wa guan kan za, uki ne ọ gberra, na pronounce, na zẹ kevbe na gbẹn, kevbe ne ọ wa khian vbe platform ke ẹdọrriọ dee. By now, everybody who has been following should know that. Wẹ ghe vowel na mwẹ vbe Ẹdo, that is, ghe ola na mwẹ vbe Ẹdo, ghe ikpo na mwẹ vbe Ẹdo. So, then we can proceed. We go now straight to strategies for forming words in Edo. Strategies for forming words in Edo. Odughughan na ya kun ikpẹmwẹ vbe Ẹdo. Vbe Ẹdo, zẹ vbene ọ ye vbe urhu ẹvbo vbe ni bun, a sẹtin lo odẹ ughughan ya kun vbe ya muan avbe ikpẹmwẹ ni rre abọ ẹmwata na mwẹ. Aro eva kpataki. That is, odẹ eva kpataki, ẹ a wa lo ya ikun ikpẹmwẹ na mwẹ, na lo vbe ẹvbo. Odẹ eva kpataki, odẹ eva na, ẹ i ma giẹgiẹ wa ghe na. Odẹ eva na a tie ẹre derivation kevbe inflection. Odẹ ne a ya kun ikpẹmwẹ kevbe ne a vbe ya muan ikpẹmwẹ. Odẹ derivation kevbe inflection na, iran vbe mwẹ odẹ ughughan vbe ototọ iran ne a ya kun ke ne a ya muan ikpẹmwẹ. Iran vbe mwẹ odẹ ughughan ne a vbe ya muan ikpẹmwẹ ne a mwẹ vbe ẹvbo. But a ru muanmwẹ ne iran eva mwẹ, ọ lughaẹn ne egbe. A ru muanmwẹ ne derivation mwẹ, ọre ne ikpẹmwẹ na, na la odẹ ni kun, ne ọ ke abọ ẹmwata ọkpa la abọ ẹmwata ọvbehe. Ọnii nọ wẹẹ, u gha lo uta ya kun ikpẹmwẹ, u na rhie ọmwẹ ne a rhie ba uta ya kun ikpẹmwẹ, ọ do khian ni. Ọnii nọ wẹẹ, ọ ke abọ vbe uta ọkpa, ọ do la abọ ọghe ni. Sokpan abọ ọghe inflection ne ọ rrọọ, ọmwẹ ne a vbe rhie ba iran, ikpẹmwẹ ọvbehe. Sokpan ikpẹmwẹ ọgbọn na, ikpẹmwẹ ne a ghi kun, ne a ghi la odẹ ni kun, ẹ i ke abọ ẹmwata ọkpa la abọ ẹmwata ọvbehe, abọ ẹmwata ni ọ ye ye. Sokpan oduẹn ẹmwata, oduẹn ẹmwẹ ọnrẹn, oduẹn ẹmwẹ ikpẹmwẹ na kun ni, ẹ ọ khian lughaẹn ne ọ ka rrọọ, na rhie emwi ba do ya kun ọvbehe. So, umuanmwẹ ọghe eva, evba ni ọ na lughaẹn. Ma giẹgiẹ ghẹ odẹ eveva na, ne a ya kun ikpẹmwẹ, vbe ya muan ikpẹmwẹ ni rre ẹvbo. Derivation. In Edo, as in other languages of the world, new words can be derived from other word classes or parts of speech for the purpose of expanding the lexicon. Words can be inflected without necessarily creating new words for the purpose of extending their meanings. Our focus here is on the formation of nouns and verbs. So, under derivation, we will look at three different ways of forming words in Edo. Odẹ ne okaro, ma ghẹ odẹ eha na la ikun ikpẹmwẹ. Odẹ ne okaro vbọ, a sẹtin rhie odẹ ne okaro, a tie ne a na lu emwi ne a tie orhietẹ. Orhietẹ, ọ mwẹ emwi eso, ẹmwẹ eso ne a rhie te ikpẹmwẹ, a ya kun ikpẹmwẹ ọvbehe. Ikpẹmwẹ ne a rhie emwi te na, ọ ẹtin gha re uta, ọnii ọre verb, ọ ẹtin gha re uniaini, ọnii ọre adjective, a ya kun ikpẹmwẹ ni. Odẹ eha, a ẹtin ya ru ọnọna. The first one, a ẹtin lu ola iran, olunu ọghe iran ne ọ rre Ẹdo ya kun ikpẹmwẹ eni ughughan. A i te vbe rhie uta a uniẹn eni, a rhie ẹre ye adesẹ ne vẹ emwi ne a tie ẹre olunu u kẹkevbe mwẹ. Odẹ ne ọ gie eha vbọ, avbe ẹtin rhie uta a uniẹn eni ye adesẹ ne vẹ orhie etẹ olunu ọ kẹkevbe ikpẹmwẹ ọmwa. A do ya kun dadẹ ikpẹmwẹ ọghe eni ughughan zẹ vbene avbe igiemwi na khare. By the morphological process of affixation, nouns can be formed from verbs and adjectives in Edo as follows, by prefixing any of the seven oral vowels to them. By prefixing any of the seven oral vowels, by putting verbs or adjectives within the discontinuous morpheme, umẹ, or by putting the verb or adjective within the form ọ and ma. Examples using the seven oral vowels, starting with a, we have verb hiọ, hiọ, can use it to form ahiọ, zẹ, azẹ, khiẹ, akhiẹ, ho, aho. Then we have the vowel e, viẹ, eve, vẹn, evẹn, fa, efa, ru. For ẹ, ẹru, fe, ẹfe, fua, ẹfua, wia, ẹwia. Then ọ, we have na. For o, na, ona, tuẹ, otuẹ, khian, okhian, biẹ, ovbe, zan, ozan. Ọ, we have fuan, ọfuan, mọ, ọmọ, zuọ, ọzuọ, mu. For i, imu, o, io, lele, ilele, mose, imose, lovbiẹ, ilovbiẹ, ku, iku. For u, we have ghe, ughe, wu, uwu, gue, ugue, lẹ, ulẹ. Then we can put verb or adjective within, in between u and mwẹ. We will have gbe, ugbemwẹ, de, udemwẹ. That word is udemwẹ, not udẹmwẹ. The sawdust are not supposed to be there. Hio, uhiomwẹ, kpọlọ, ukpọlọmwẹ, ga, ugamwẹ, yin, uyinmwẹ, san, usanmwẹ. Then we can put verb or adjective in between ọ and ọmwa. We have sinmwi, ọsinmwiọmwa, su, ọsuọmwa, dọlọ, ọdọlọmwa, lọghọ, ọlọghọmwa, and many others. Another, the second way of derivation is compounding. Odẹ ọvbehe ne a vbe ya kun ikpẹmwẹ, odẹ na ọre ne a ku ikpẹmwẹ eva kugbe, a ya kun ọkpa, a sẹtin viọ ota eva kugbe, a vbe rhie ota ba eni, a vbe rhie ota ba eni, kẹkẹ ota vbe, ọ zẹ vbene odẹ ẹmwẹ ne ọ rre obọ khare. By the process of compounding, we can join two verbs, two nouns, or as the case may be. Ne I zẹgiẹ tae wẹ ne a ka tama. Ugbẹn eso a wa miẹn vbe ebe, mẹ wa miẹn vbe ebe eso. Ọ wẹ avbe ikpẹmwẹ vbenian, idẹn, igue, ogui, ọ wẹ avbe ola ne ọ wa rre, ne a ka wa i miẹn nọ, ne a tie ẹre prefix. Ọ wẹ ola ne a ya suẹn avbe ikpẹmwẹ ni wẹ e prefix nọ. Ẹ prefix, avbe ikpẹmwẹ vberriọ, a na miẹn vbe ebe, ne ọ ma gba, ne a ma kun sẹ, ẹre nọ. Such words are not supposed, the initial vowels, they are part and parcel of the words. They are not supposed to be separated from their words. The word like aga, the initial vowel a is not to be regarded as a prefix, please. The word like olọ, the O that begins that word is not a prefix, but I have seen some words where there are some books where they are analyzed as prefixes. They are not. But when we talk of syllable structure, when we are talking about how to pronounce those words, we can say that they are two syllable words. O, lọ. Yes, that is correct. But to say that such initial vowels are prefixes, they are not correct. So those who write must take note of this correction. The initial vowels of such words are not prefixes. They are part and parcel of such words. So we come back to our, okay, such words as mwẹmwẹ, zuọ, danmwẹ. The forms mwẹ in such words, they are also part of those words. They are not to be analyzed as suffixes. I see in some books that they are regarded as suffixes. They are not, please. They are part and parcel of the words. So a word like mwẹmwẹ is one word. The second mwẹ is not to be regarded as a suffix. Zuọ, ọ is part and parcel of the word danmwẹ. Mwẹ is part and parcel of the word danmwẹ. So we come back to compounding. By the process of compounding, nouns can be combined to form different structural forms, verbs can be combined, and other forms of combination, as we see in these examples. A i tin ku uta vbe ikpe ni, ikpẹmwi ni, vbene gbe ugbo ye, ọ do a re gbe ugbo. A gha rhie ọ te, ọ do a re ọgbugbo. Ọgbugbo ni, ọ do a re ikpẹmwi ni. Ikpẹmwi ni, ọ ghi lugha ne abọ ẹmwọta ne gbugbo khian gha ye gbugbo, abọ ẹmwọta ọghe uta, ẹre ọnii ye. A gha rhie ola ọ te, ọ do a re ikpẹmwẹ ọghe eni ne ọ rhie ikpẹmwẹ emwi ne ọmwa ru. Farmer. Do ẹki, ọ do a re ọduẹki. Ọ kere nẹ vbene gbugbo ye, apostrophe ọ gha rre after gbi, before u, ne a ya rhie ma wẹẹ there is a deletion of the vowel following gbe. Sokpan the noun that is formed from gbugbo, when you prefix vowel, the vowel ọ to it, you don't need the apostrophe. So when you form nouns from verbs, you don't need to add apostrophe because they are now one word, straight one word. That should be taken into consideration. All nominals are one to be regarded as one word. So, ọgbugbo, ọduẹki, and words like ukpakọn, ugbẹkun, ughẹdẹ, ugbeto, then imiamiegbe, iziengbe, ibalegbe, they are all one word. Imudia, imiẹfan, omuria, there is no sub dot under omuria. Even Omuwu, there is no soft dot under O. Omuhẹn, there is no soft dot. So it's Omuhẹn, Omuwu, Omuria. Then we have other structural forms. Ahọnmiotọ, Alaghodaro, Arriọkpaegbe, Alagbodẹ. You see what we put together, their verb, họn, miẹn, then a noun, otọ. When you now prefix the vowel a to these verbs, they become noun. The same with la, ghe, odaro. You add the vowel a, it becomes alaghodaro, which means progress or improvement. When you add a to rriọ, kpa plus egbe, it becomes arriọkpaegbe. Then what we usually call the last born, alagbodẹ, you are adding a to three words, la, gbe, odẹ, pass, cross path, becomes alagbodẹ. We have other structural forms like that. Tọn egbe mu, to have the word arrogance or pride, you add i to three words. Three, lift, egbe, and mu. Itẹngbemu. You have ma, ọmwa, emwi. You add ọ, you prefix ọ to those where it becomes ọmamwaemwi. Mu egbe rrie otọ, it becomes imuegberriotọ, which means humility. These are ways, different ways that we form words, we expand words in the language. When you take up any word to look at in the dictionary, they give you, the dictionary shows you the different senses of that word. These are the ways that we form the words. Then we have another form of compounding. This form is the one you put ọghe in between two nouns. Ọghe in between two nouns. This one, you can use it to show, to give different, a variety of meanings in the language. When you put ọghe in between two nouns, you have different meanings. But what we want to show here is that you have the full form. Looking at the example, you have the two forms. Owẹ plus ozo, for example. You have owẹ ọghe ozo. Owa ọghe ozo. In their rapid form, you now have owozo. The ọghe disappears entirely. The ọghe disappears. To show that there is a deletion. There is a deletion. You are going to use your apostrophe. We are not bothering about the ọghe that has disappeared in the fast speech. We are now left with the two words, owẹ kẹkevbe ozo or owa kẹkevbe ozo. You are using the apostrophe to show that there is a deletion of the last vowel of the first word, which is now joining to ozo. If that apostrophe is not there, the word you have formed with the two nouns coming together is ill-formed. It's not well formed. That's what we mean. U gha ku ikpẹmwẹ ni eva kugbe, using this ọghe, which is disappearing. U ma na rhie apostrophe yọ, ikpẹmwẹ ne a ma kun se, ẹre nọ. So when you use this ọghe to join words, you can use the form to reflect many different meanings of words. Owebe, you can use it to mean school. Owugamwẹ, church. Aza ọghe ebe, library. Azigho, bank. Azorinmwi, mortuary. Ọbebe, academic doctor. Ọbebo is a medical doctor. We still have many other examples that we might leave on the platform much later. Because of time, we need to go further. The third way that we can use to form words under derivation is through reduplication. Reduplication, a tie odokulugbe. Odokulugbe, a vbe ye odẹ ọghe okulugbe vbe ya ikun ikpẹmwẹ, vbe ya muan ikpẹmwẹ vbe Ẹdo. Ọnọna ọre wẹ a ku ikpẹmwẹ eva kugbe. A vbe rhie obọkpa ọghe ikpẹmwẹ ne ukpogieva ba obọ ikpẹmwẹ ne okaro vbe ya kun ikpẹmwẹ ọvbehe. Igiemwi, owa plus owa, ọ do a re owowa. Ukpo plus uwo, ukpo, ọ do a re ukpukpo. When you use this method, you are using it to reflect different meanings. Yearly, every month, constant rate, constant years, very beautiful, you know, different meanings. But when you use the method, you must use it rightly. You must use the apostrophe to show that there is a deletion of the vowel occurring in the first word that you are joining to the second word. That is the last vowel of the first word being joined to the second word. The last vowel, the last example, Mose, is an example of the partial reduplication, that is part of the second word being added to the first word. Then the other examples, we will give more examples as time goes on. Then we can, vbene a vbe sẹtin kun ikpẹmwẹ ọghe eni ọgbọn ughughan vbe Ẹdo, erriọ a vbe sẹtin kun ikpẹmwẹ uta ughughan, ikpẹmwẹ eni ọkpa, a wa iye avbe odẹ na gba kun, a vbe kun ikpẹmwẹ uta. Vbene avbe igiemwi na ye, a i tin viẹ ikpẹmwẹ uta eva kugbe, a vbe ẹtin rhie ikpẹmwẹ ọghe uta ba avbe ikpẹmwẹ ọvbehe vbene igiemwi na ye, mu plus re, that is carry, come. A ya khian bring vbe ebo. A wẹ a khian te mwẹ emwi ne ọ wa ka obọ khua, a wẹ mu rre. Sokpan a khian te emwi ne khua, a wẹ rhie rre. Rhie kpa, take away, emwi ne khua, mu kpa, emwi ne ọ khua. Other examples, rri oya, eat insult, ọnii ọre suffer, rri oya, eat debt, be indebted, tihin, sneeze, sa, amẹ. Wa dẹghe ghẹ avbe igiemwi ni na ka viọ, a ke do rhie ọghe sa amẹ na ladian, a ma lo apostrophe, rhunmwuda a ma need ẹre. Sokpan rhunmwuda ne a ne ọ rre sa, a na delete ẹre, ọ si ẹre ne a na rhie apostrophe na yọ. So, ọmwa ne ọ wa gbẹn samẹ, ọ ma na rhie apostrophe yọ, ọnii ikpẹmwẹ na kun sẹ o. Ọ ke ne apostrophe na rrọọ, na miẹn ehe na, ne ọ rhie ma wẹ e delete evba. So a sẹtin delete ikpẹmwẹ, so de a do rhie apostrophe yọ, vbene a na miẹn wẹ, what, ya si agbọn hẹ ni o. A wẹ N, vbe Ẹdo, emwi ni wa common. A wẹ nene emwi nẹ, nẹ rhie. Ọbazuwa ye nẹ rhie. Nẹ, N ni, after N, apostrophe do a rrọọ. Wa ya ta ẹn. A wẹ, okay, vbene ọ ta ye nodẹ nẹ na wẹ esu ọghe avbe ọvbokhan ọba. Okay, a na wẹ Ọbazuwa ye nẹ rhie. Nẹ rhie, N ni, iran na do mu apostrophe yọ before ẹrriẹ. Yes. That is ne, ne ẹrriẹ. Ne ẹrriẹ. Ẹni, ẹ delete ẹre, e ne ọ rrọọ. Ẹ a delete na na do a rhie apostrophe yọ. Ẹni ne ọ rrọọ a delete. You understand? You understand? You understand? Ẹhẹn. Okay. So, e gha vbe igiemwi ọ vbe rhie fua, de fua. Avbe igiemwi ọ vbe, eni na khin, ena ya kuẹn avbe uta. Ẹhẹn, odẹ ne ukpogieva ne a ya kuẹn ikpẹmwẹ vbe Ẹdo, odẹ ọghe inflection, ẹ i ma la na. Odẹ ne ukpogieva kpataki ne a ya kuẹn ikpẹmwẹ vbe Ẹdo. Orhietẹ, a vbe lo iyọ na, but orhietẹ eva kpataki, ẹ a wa lo ye ne a tie inflection na. Ọnii nọ wẹẹ odẹ eva ẹre inflection na, a wa la ya kuẹn ikpẹmwẹ vbe odẹ inflection na, odẹ eva. Odẹ eva na ọrọre wẹ a ghi rhie orhietẹ ne a tie ẹre ROV, a rhie ẹre ye odaro ikpẹmwẹ uta. A ya rhie ẹmwẹ, oduẹmwẹ ọghẹghẹ ma. Ẹ i ta ya kuẹn ikpẹmwẹ ne ọ ke abọ ẹmwata ọkpa la vbene a miẹn ẹdẹsin. Orhietẹ ne ukpogieva, a tie LV, a vbe rhie ẹre ye, a vbe rhie orhietẹ ọvbehe nọ, a vbe rhie ẹre ye odaro ọghe uta, a rhie ẹre ye, a vbe rhie ẹre ye odaro uta, ne a vbe ya rhie oduẹmwẹ ọghe olaba ma. Sokpan ikpẹmwẹ ne a ya kun ni, ẹ i vbe ke abọ ẹmwata ọkpa la ọvbehe, oduẹmwẹ ọnrẹn ẹ a ya rhie ma, ne ima ghẹ avbe igiemwi ne ọ lele ẹdamwẹdẹ odẹ na. Ọ na tie inflection for tense and inflection for number. Ne ima ka ghẹ inflection for tense. Odẹ ne okaro ne a na rhie orhietẹ ROV ye odaro uta. A gha rhie orhietẹ ROV ye odaro uta, a ya rhie ma wẹ uta ni, ẹghẹ ne a ye, uta ni ka khin. A ghi rhie orhietẹ ROV ba ẹre, ọ na do gha re ẹghẹ ne ọ la ẹre. Wa gha ghẹ, avbe igiemwi na ghe platform na, ọ rhie oduẹmwẹ vberriọ ma. So, ẹmwẹ nọ, se, vbe ebo so, ẹ ọ miẹn. A gha rhie orhietẹ, Aro i ne ọ re ba ẹre, ọ do ẹre se, which is sold. Dẹ plus e, ọ do ẹre dẹ. Tie, abi gba, which means tie. A gha rhie e ba ẹre, ọ do ẹre gba ẹre. Lọ plus e, ọ do ẹre lọ ẹre. Ma dẹghe ighẹ ẹghẹ ne a ye, ne avbe uta ni te ye, ọ lughaẹn nẹ ne ọ ghi ye vbe a ghi rhie avbe orhietẹ ni lele. Wu, a gha rhie u ba ẹre, a gha rhie orhietẹ ni ba ẹre, wa dẹghe ighẹ orhietẹ ni, awọ ẹre ghi lughaẹn ne a ka rhie ba se, dẹ, gba, lọ. Ọnii nọ wẹẹ, ola ne ọ rre uta ne a rhie orhietẹ na ba, ọ ta vbene a ru ola ne ọ rre orhietẹ ne a rhie ba uta khian gha ye. Wa vbe dẹghe ne ọ rre uta fi. A gha rhie orhietẹ ba fi, ọ do ẹre fi. Deghẹ uta ne ọ vbe mwẹ ola ọghe ihue nọ, vbene gbẹn ye, ẹre example na nian, gbẹn, ọ do ẹre gbẹn. Orhietẹ ne a rhie yọ, do ẹre gbẹn. Sokpan ọmwa na gbẹn, ọ na rhie orhietẹ ne olabiwe, ne olabiwe ye, ọ na gbẹn ba ẹre, ikpẹmwẹ ne a ma kun sẹ, ẹre ni khin. Ọ na vbe gbẹn orhietẹ ne olabiwe ye, ọ na rhie te vbene uta se ye, ọ na do ẹre se rẹn, ikpẹmwẹ ne a ma gbẹn, ne a ma kun sẹ, ẹre vbe ni khin. Gie a vbe ghẹ orhietẹ ọghe olaba. Dẹ, dẹlẹ, de, dele, se, sele, so, solo, fi, filo, wu, wulo, van, vannọ, gbẹn, gbẹnnẹ, bun, bunnọ. Vbene ọghẹghẹ ye, erriọ na vbe ye o. A gha rhie ọghe olaba, orhietẹ ọghe olaba ba uta, a ya rhie ma wẹẹ, emwi ne uta ni ru, ọ muẹn. Uwẹ ẹtin wẹẹ ọ dẹ owa enẹ, enu a ta ọre wẹẹ ọ dẹlẹ owa enẹ. U gha wẹẹ ọ dẹ owa enẹ, ẹmwẹ ne ọ ma gba fo ẹre ni khin, rhunmwuda agreement rrọọ vbe ẹmwẹ ne u tae, ẹre emwi ne ọ dẹ kevbe uta ne u ya ta ighẹ ọ dẹ emwi vberriọ. Ọ ke wẹẹ ne agreement gha rre uta na lo kẹkẹ emwi ne a ye uta ru. Ọ siẹ ne Ẹdo na mwẹ umuamwẹ ọghe uta. Umuamwẹ ni ẹre orhietẹ LV Iriema vbe Ẹdo. Ẹre orhu ẹvbo ni bun, ẹre ọ mwẹ egbe orhietẹ na. Okay, ma. And ọmwa khian nọ ta. Mr. Dero Pevi, I saw your hand up. Can you go ahead and ask your question now? Unmute yourself, sir. Quickly. Mr. Dero Pevi. Okay. So if anybody is here, okay, Mr. Pevi, are you there? Okay, if anybody wants to ask question, just quickly chip in your question now before we move forward. Anyone? Okay. Thank you. Wait, go ahead, ma. Go ahead. Okay. So let's quickly go to formation of plural nouns. Formation of plural nouns. So odẹ na ọre na fi ola ne okaro werriẹ vbe ikpẹmwẹ, na ye ikpẹmwẹ ne ọkpa khian ne ọ bun. We can also form plural nouns by changing the initial vowels in a singular noun to another vowel. Can substitute the initial vowel in a singular noun with another vowel. This time is oral vowels we use. And there are not many examples that feature in this way of forming plurals in Edo. A i tin ye ikpẹmwẹ ni ne ọkpa khian ne ọ bun vbe Ẹdo, vbe a fi ola ne okaro werriẹ ya khian ola vbe igiemwi. A fi ola o werriẹ ya khian e. A i tin ye ola, ikpẹmwẹ ni ọkpa ya khian ikpẹmwẹ ne ọ bun. Vbe igiemwi, ọmwa, ọ, a ya khian e, ọ do gha re emwa, which means persons. Ọ vbe ọmọ, a ya khian e, ọ do gha re children. Ọ vbe ọdiọn, a ya khian e, ọ do gha re ediọn. I said there are not many examples in this category. We can change, we can substitute ọ for i in words like ọ to i, ọ do gha re ọkpema, ọkpema to ikpema, ọsuaba to become isuaba, ọdọlẹvbo to become idọlẹvbo. Then we have a third category, ẹ to i, ẹghele to ighele. I know there are other few examples, but they are not accommodated. Then the big category of forming plurals, plural nouns in Edo is to use the form avbe. In this method, we can use the form avbe, can put the form avbe before a singular noun, and you have a plural word, a plural noun. So most other categories of nouns can be formed using this method. We have ebe. When you put the word, the plural form, avbe, before the singular noun, ebe, you will have avbe ebe. Avbe ebe. Ẹkhu, avbe ẹkhu. So, ma, this singular noun, Ẹru, avbe ẹru. Is it a singular noun? Avbe ẹru. Is it a singular or a sentence? Avbe ẹru. Avbe ẹru. Avbe ebe. Is it a singular noun or a sentence? No, but we are saying a noun, the one word is owa. Then you want to form the plural of owa. You must use a pluralizer. The avbe He's that pluralizer. You put the pluralizer before the noun, which is the avbe. So you now have avbe. Then in fast speech, you can join the avbe to the noun. It's not a sentence. Avbe. It's not a sentence. You are now saying avbe owa. You can see where it is, where they are written together in fast speech. When you write them together like that, you use the apostrophe. The avbe, the apostrophe will now be put in front of vbi. You can see the apostrophe in front of vbi to show that the A in front of the vbi has been deleted. Okay, then we make it one set, one noun, right? One word, yes. Word, yeah. In fast speech, yes. Okay. And the one word actually means houses. You are forming, you are turning one house to the plural houses using the pluralizer, avbe. Avbe. You understand? Interesting. That's the general method of forming nouns, plurals of singulars in Edo. The first method we just saw is the one you substitute the initial vowel, but no, it's not many categories of nouns that can come into that way of forming nouns. Just a few examples that we can bring into that category. But most categories of nouns can be pluralized using this method of a pluralizer. But when you use this method, you must use the apostrophe to show that a deletion has taken place. And then moreover, so avbe is not a sentence, it's two words that have become one word. One word, exactly. That's what I wanted to say, ma. Yes. Yes. I like the apostrophe here. So you can just add this apostrophe like a door, avbe ẹkhu. Then you have to write it like this so that you make it one word by adding that apostrophe, then ẹkhu. Yes. Avbe ẹkhu. It's fine. Yeah, as it is in the example. This is so good. Very, very educative. Thank you, ma. Go ahead, ma. It's interesting. Yeah. But there is something I need to show. There is this category of noun, you can see the ones with asterisk. Avbe emọ. When you have these categories of nouns that have been pluralized using the method of initial vowel substitution, you can still pluralize such nouns using this avbe method. Avbe emọ. It's like these children. Avbe emọ. But in some books and in some people's speech, I hear avbe ọmọ. I want to draw the attention of such people to the fact that such words are wrong. You can't use ọmọ with avbe. It's a wrong form. You must use the already pluralized one, the plural form of ọmọ, which is emọ with avbe. That is why you have the asterisk against avbe ọmọ, avbe okhuo, avbe ọsuaba. You must use the plural form, avbe emọ, avbe ikhuo, avbe isuaba. When you use avbe ọmọ, it's a wrong way of using these words, because avbe is already a pluralizer. It doesn't agree with these forms of plurals, these forms of words. They don't agree with these forms of words, this small group of words in the language. Even speaking, You cannot say, okay, They don't even sound well. Avbe ọmọ, avbe ọmọ is a wrong. They don't sound well. Yes, avbe ọmọ is not, Yes. not right. But I hear them in people's speech. I hear them in people's speech. I also see them in some books, which is wrong. So we should take note of all this. Then we have avbe ẹro, avbe gbogbo and all that. So then we go further. Then we can also use another method to pluralize our words, our nouns. We can use the quantifiers nọbun and nibun. These quantifiers, they are put in front of the nouns that we want to pluralize. These two quantifiers also have their regulations. It is singular nouns, that the nouns that you can count, that you use nibun for. The ones that cannot be counted, you use nọbun. So words like aga, common nouns like aga, you use nibun, because those words can be counted. Can say aga ọkpa, aga eva, ẹhẹn, like that. So aga nibun, ẹwe nibun, otọ nibun, ọ dẹlẹ otọ nibun. But when you want to pluralize nouns that cannot be counted and then liquid, you have to use nọbun. You can see them here. Amẹ nọbun. So when you say amẹ nibun, it's a wrong formation. When you say umwẹ nibun, it's a wrong formation because nibun, amẹ cannot be counted. Umwẹ cannot be counted. Izẹ, ehe, they are ofigbọn, oi, they come under the category of words that cannot be counted. So it is nọbun, the quantifier nọbun, that can be attached to such words to form their plurals. So we must take note of such rules. Then we can also use numerals, olaba. A i te vbe rhie olaba te ikpẹmwẹ ni ya khian nọbun. A i te rhie olaba te ikpẹmwẹ ni ọkpa ya khian nọbun. Igiemwi, ẹkpo, ẹkpo, de ẹkpo eva nọ o, ẹkpo eha nọ o, inu ẹkpo nọ khin. Ya sẹ inu nọ khin, sokpan ne gha ẹkpo ọkpa, wo ne u ya khian nọbun, ẹkpo eha, ẹkpo enẹ, ẹkpo isẹn, ẹkpo ehan. You can see. De eha rrie eva ẹre, ọ do a re three bags. Ukpo eva, ọ do a re ukpo eva, 2 years. Ukpo isẹn, 5 years. Igbe, ukpo igbe, 10 years. Sokpan a gha ku ikpẹmwẹ ni na kẹkẹ olaba kugbe. In rapid speech, we must use the apostrophe to show the elision. When we bring the two words together in fast speech, we must use the apostrophe to show that something has been elided. That is the way we can show that we are constructing the word correctly. Sometimes we don't need the apostrophe when there is no deletion. When there is no deletion, we undermine the apostrophe. When there is deletion, we must use the apostrophe to show that there is deletion. That is the mark of Good formation of words. So, in this lecture, we have been talking about formation of words in Edo. Ne ima wa guan kan sin, ọrọre ikpẹmwẹ ne a kun vbe Ẹdo, kevbe umuamwẹ ọghe avbe ikpẹmwẹ na. Ma na guan kan odẹ eva kpataki ne a ya kun avbe ikpẹmwẹ na. Odẹ ọkpa ọ na gha re odẹ ne a ya kun ikpẹmwẹ ne a na ke abọ ẹmwọta ọkpa la abọ ẹmwọta ọvbehe. Odẹ ne ọ kẹre, a i ke abọ ẹmwọta ọkpa la vbe, sokpan ikpẹmwẹ ne a kun, oduẹmwẹ ọnrẹn, ẹre ọ lughaẹn ne egbe. Ọnii ọre derivation and inflection. Ọghe derivation vbọ, ne ọ wa ka abọ ya avbe ikpẹmwẹ muan, avbe ikpẹmwẹ ne ọ rre urhu ẹvbo, ne ọ wa ka abọ ya muan, ẹre wa nọ. Rhunmwuda We still have a long way to go to learn Edo language. It's not easy, eh? Once in a month, no, it's not enough because honestly, if you are here, you are watching right now, and you are not a part of the WhatsApp group, just let me know. I can add you to the WhatsApp because there are a lot going on there. Professor Omozuwa has been helping us, you know, answering our questions, giving us some good lecture about Edo language in the platform. Please, if you are here today, because I saw so many people who are not in the WhatsApp group, okay? If you are here, you want to be a part of the WhatsApp group, please do that as soon as possible. Dr. Osagbovo, go ahead. Go ahead, sir. I saw that you raised your hand. Oh, yes, I did. Thank you very much, ma'am. And I want to start by thanking Prof for the very wonderful lecture. You know, she has taken it step by step such that we are all able to follow from the beginning to the end. But I would like Prof to throw more light on the issue of the spelling forms, the written forms. Because in most of the examples, Prof will present the one with word division and also present another one with apostrophe, which she called the fast speech form or the one with rapid speech. So at what point is it that when writing, we can write either or with word division or with the one with rapid speech? Or at what point is it necessary? At what point do we use the one with word division? And at what point do we use the one with the apostrophe? Because my understanding from the lecture, the apostrophe, the form with apostrophe is supposed to represent how we actually say it, as against how we actually would write it. So I will like Prof to throw more light on that if she will. Thank you. That's it. Okay, thank you very much. And the issue of apostrophe and rapid speech, word division, when we are talking or when we are using these forms in speech, when we are using the language in speech, most times we don't bother much about apostrophe because the people you are talking to hear you and understand you perfectly well what you are talking about. Whether you muddle up the words, whether if 10 different words are supposed to make up one sentence and you decide to say all of them as one word, it will not really matter because they will still understand what you are talking about. So we are actually focusing on the written form of these words. And even the written forms, we can still talk about two forms of writing, formal writing and informal writing. The formal writing is the one that has to do with real cases of analysis, like when you need to identify the words that make up, for example, the phrase or the sentences you have written. You need to identify the words that are featuring in the sentences, the words that are functioning, performing different functions in the sentences. You need to use to demarcate the words using word division. So if you write a phrase like the one on slide 6, okpia ne ọ tan, like, okay, the sentence, iye mwẹ rhie ẹki, the one on slide 7. Let's look at the sentences on slide 7. Slide 7. Iye mwẹ rhie ẹki, iyo esuku nodẹ, Amẹzẹ gualọ evbare ẹsẹse. You see that sentence 1 has four words. Iyo esuku nodẹ has four words. Amẹzẹ gualọ evbare ẹsẹse has five words. It is because of word division, it is easy to identify the number of words that make up the sentences. And you can also show what the words, the roles that the words are performing in the different words. So in a formal kind of writing, where you need to show which is the subject part of the sentence and which is the predicate part. That is, we know all sentences can be divided into subject and predicate. What is the subject part and what is the predicate part? Well, which word is the verb? What is that verb? Which action is that verb performing? What object is the verb performing the action on? It is the words that feature in the sentences that will help us to answer all these questions. So if you model the words together, as we see on the ones asterisked, you won't be able to answer those questions. That is why that kind of formal writing will not be feasible if you don't obey the feature of word division. But in maybe a writing like poem, writing like poem, you don't need to separate the words like this. Writing like song, you don't need to separate the words like this so that you will have free flow of speech. Are you following? You need to use the apostrophe. Because sometimes you will need to join two words together so that your speech will be able to flow very fluent, very fast because of the demand of the song or the poem. So in that kind of setting, you will need to use the apostrophe to show that certain deletions have taken place in the course of joining some words. I don't know if you understand and the explanation. Yes, I understand, ma. Okay, go ahead. Professor, unmute yourself, Professor Omozuwa. Unmute yourself. Yes, what she's saying in essence is that the formal and informal form of writing, these are the two basic ways of rendering, you know, the sentences. So in the informal, I mean, in the informal, which corresponds to the way we speak ordinarily, what we call the running speech. That is where you use apostrophe when you are rendering what that person is saying in writing. So you put wherever there has been a deletion and all that by using the apostrophe. That is, you know, a simpler way of saying it. Okay, yeah. Thank you. First of all, can we know your name? Can you rename your device? Yeah, okay. Yeah, my name is Itohan Fon Pishoski. Yeah, I'm a part of the group. Oh, okay. Yeah, I'm a part of the group. Yeah. Thank you, ma. This lecture, in fact, is very, very informative. And in fact, I'm really glad to be a part of this group. And my question is between the singular and the plural form of noun words. Because, for example, in the course of your lecture, you said uwa is a singular form is uwa, but when we're saying it in plural form, is avbe uwa. So my question now is, can we say, instead of avbe uwa, to say uwa ni bun? Is it also correct, the plural form? Yeah. Of course, very correct. Because uwa is a noun that can be counted. And I said to use ni bun, you have to attach it to singular nouns that can be counted. So you can decide to use avbe or ni bun. Okay. Anyone you choose is correct. So uwa is a noun that you can be counted. That's with ni bun. Okay. So provided you don't use it with nọ bun, because nọ bun is a pluralizer that you use with nouns that cannot be counted. Counted, exactly, yeah. Okay. Thank you so much. Yeah. So, you know, one thing is very common in Edo language, where idẹn ne okpokhuo. Then instead ne okpokhuo, then there will be an apostrophe. Ugo ne iyekorriọnmwọ. Then you will see ugo, then N apostrophe, iyekorriọnmwọ. Is so common in Edo language. We want more clarification why this N. I know that the professor highlighted it today. Today is actually the first time I've ever seen anyone explaining it in detail why the Edo language is written that way. Our idẹn ne okpokhuo, no, the other thing, ugo ne iyekorriọnmwọ, the N. So I was wondering over these years, why is it that this N apostrophe all the time? So it's so clear to me to this lecture. Honestly, I will encourage everybody to please watch this program over and over again if you really want to learn how to write Edo language properly. Not only writing, even speaking. From today's lecture, I understand how we should be pronouncing certain things properly. You know, how you can combine two words together and make it one. It's very interesting. Very, very interesting. Kudos to all the professors who came out with this program at the University of Benin. It's so interesting, the Edo language. Yeah. So if anyone has a question, please go ahead and ask your question. This is a very wonderful lecture, you know. So in the case of no question, we have to end today's program because I think we have been here for almost 2 hours, if not more than 2 hours now. So then we will call it a quit for today. Thank you all. Professor Omozuwa, thank you so much. Professor Esohe Omoregbe. Thank you. Thank you. Uwese, Uwese. Besides this program, you know, I know how much you have been supporting me, supporting my work. Oh my God, I can't just explain how much I've been receiving support from you. Thank you so much. And everybody that joined to this program, I appreciate that. We had a lot of people. I took the attendance. Many people joined the program today. You know, thank you all. Bye, everyone. Bye, everybody. Bye.